من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء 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 غرباء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Muna-muna niya mga taymanghud na mga kami Islam. Itukbal na to in pagsarang sukul iwan pamuji tuput sadya fa Allahu Ta'ala. Karena in Allahu Subhanahu wa Ta'ala siya na in nagpapanjari katu taniw. Siya na in nagdirir ridjiki katu taniw. Dahil nga sababyat to fala budda an na'bud Allah. Wayroon to dapat in kita niyo suwaytud kita niyo manawhid mag-ibadat fa Allah Ta'ala. Sabab mayta in tiyap-tiyap manusia karunahan niya in ibadat niya mahinang niya luto hadlaw akhirat. Sabab mayta in Allah Subhanahu wa Ta'ala piapanjari niya in sulga iwan sina pinarka jahannam famanga sila mapatut isud pas palom sin sulga iwan amoy mga sila mapatut ipasud palom sina pinarka jahannam. Wayroon dayng ha mga manusia amuin malipuas atawakan amuin mapuas in katan sing kakahinang niya suway siya ti mataallok maun pakabayaan sin Allah Ta'ala. Wayroon to dapat sabab mayta in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagfarman in Allah Ta'ala halom sing Quran wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Wala ako nagpapanjari pakatan manusia iwan simbang sa jin
Hahuno-uno na perkala bukunin maksud maita kita ni piapanjari sinallahu ta'ala sabab sadja simpag dunya ini. Sa sumagawa piapanjari kita ni sinallahu ta'ala illa liya'budun, buat malingkan magtag-ipon sadja fa Allahu ta'ala. Tumtuma ya akhi, ya kau tay manghud ko agama Islam. Luway mo buy di halawm sin dunya ini. Kaya wajiban kau magtag-ipon fa Allahu ta'ala. Afarman sinallahu ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yakin. Pagtag-ipon kau ya Muhammad. In ayat ini khitab man fa Rasul sallallahu alaihi wasallam lapay ning katansin ummat niya. Pagtag-ipon kau pag-ibadat kau ya Muhammad hatta ya'tiyaka al-yakin, sampai nasadya dumagpagdun kay mo ing kamatay. Ang kanay manusia aun waktu huminang siya ding mga reason atawakan amuin bisara asupaya sadya amuin mahinang niya tiranan makakuha siya ding mga kiyawajiban kaniya. Misan unuin hinangon si manusia di siya makatakas sa uno-uno yung kiyawajiban kaniya. Ya akhi, bang bunnalim pamarat saya mo fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ini kau na marat saya kau fa Allahu ta'ala. Iban nag-aagam na kau sinagam Islam. Hinang kau sing kabayan sin Allahu ta'ala. Asupaya mabunnalim pamarat saya mo fa Allahu ta'ala. Afabila in Allahu subhanahu wa ta'ala mamung. Atawakan nakalimpal halawm sing Quran daran tapagkarungukan. Iban nababasa sing katan magbabasa sing Quran. Labi aula in mga manusia hazaman na bihaon sabab may tasimaplag ni nakam Islam. Afabila mumawasya inakimis salah. Suway ko sumambahayang. Falabot dyan tusalli ya akhi. Suway ko sumambahayang sabab may bang bunalim pamarat saya mo fa Allahu ta'ala. Suway ko magad sing kabayaan niya. Suway ko ya akhi. Suway ko magad sing kabayaan sin Allahu ta'ala. Asupaya ini kau yan malapas kau dengan mga siksa lanab sinapinar ka jahannam. Dengan sabab yat umat Islam in Rasul sallallahu alaihi wasallam piara marikatu tani asupaya sadya manghindui liyu'allima aw liyu'allima an-nas kayfiyat al-ibadah. Asupaya sadya amoy manghindui liyu'allim asupaya sadya manghindui bang biya diin in aturan sim pag-ibadat fa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sabab mayta in ibadat fa Allahu ta'ala atas perkala asupaya sa taymaun. Muna na al-ikhlas. Suwayong ka-ikhlas mo fa Allahu ta'ala. Thaniyan, suway miyamagad kau al-mutaba'ah. Suway kau miyamagad habitikan lalabayan haran sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bambiya din in pagsambahayang, bambiya din in pagpuasa, bambiya din in paghaji, bambiya din in pagzakat. Iban sing kaibanan ibadat fa Allahu ta'ala. Inyan natalus na kaya baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinah. Suratul Maidah ayah ikatu. Afarman sinallahu ta'ala inyari in ayat ini mamatali singkatan bisara himumuan sin manusia in agama amu in mamong sila in agama kulang. Iman in Jibril alaihi salatu wassalam na laong hapag parasin wahid ang Allah ta'ala maun fa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iban in surah sin Rasul asin Allah ta'ala kulang atau surah sin Quran kulang. Mamatali in ayat ini pakatan himumungan si mga manusia. Pamuin mga nasabot na tukay na iban sing kaibanan pa. Biasin farman sin Allah ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum. Haadlaw ini najukup kuna kaniyo in pag-aramanin.
haayat sadya yaon ya akhi ya kau tay manghud ko agam Islam, haayat sadya yaon biitaan kita niyo sinallahu ta'ala in agama amo impiag agaman sing kita niyo jukup na wayroon na sobra niya, wayroon na kulang niya. Buat malingkan in agama Islam, agama tatay maun hadarat sinallahu ta'ala jukup na ya akhi. Ubus mamayta kawin agama sinallahu ta'ala kulang. Ubus mamayta kawin Jibril alayhi salatu wassalam na naong. Usin Rasul sallallahu alayhi wasallam kulang impya sampay niya pa umat niya ya kaw akhi. Taymanghud ko agama Islam. Suway ko magtawat fa Allahu ta'ala. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Iban siyampurna ko narun kanyo in ni'mat ko. Wa raditu lakumul Islam dina. Iban nagrida na kurun kanyo in agama Islam, in Islam amunin pag-agamahan nyo. Dihay ni mga tay mangud ko agama Islam, suway na tuod amuin parat sayawon sa wabmayta, bangkitan yung nagugulan Muslim, suway ingkataan sin halawm sin Quran, iman sin bita sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam, suway na tu parat sayahon. Misan di kaunun sinakkal na tu, suway na tu parat sayahon ya akhi. Qala Ibn Kathir fi tafsirihi, yani hadhihi al-ayah, laong Ibn Kathir ha tafsir niya, ha ayat amun nasabot na to kaina, hadhihi akbaru ni'millah azza wa jal ala hadhihi al-ummah haythu akmala ta'ala lahum dinahum fala yahtajuna ila dini ghayrih wala ila nabiyyi ghayri nabiyyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi. ولهذا جعله الله خاتم الأنبياء وبعثه إلى الإنس والجن فلا حلال إلا ما أحله ولا حرام إلا ما حرمه ولا دين إلا ما شرعه وكل شيء أخبر به فهو حق وصدق لا كذب فيه ولا خلف كما قال تعالى وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. Laong Ibn Kathir hatafsir niya, laong niya, ini laong niya ay bimana amin ayat na sabot na to kay na amin al-yawma akmaltu lakum dinakum. Laong niya ini laong niya sa lagu-lagu dahil mga sa lagu-lagu ni'mat sinallahu ta'ala doon pa ummat ini. Doon pa ummat ini haythu akmala ta'ala lahum dinahum. Amuin na jukup na sinallahu subhanahu wa ta'ala ron kanila in pag-agama nila. Na in ayat ini biyaitaan kita ni Ibn Kathir. In ayat ini ding mga salagku-lagku ni'mat piyara sinallahu ta'ala maun pa ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jukup na. Ding sabab yattu fala yahtajuna o fala yahtajuna ila dini ghairi. Di na sila magguna harap pa agama duwaing ding kaniya. Duwaing ding agama Islam. Wala ila nabiyyi ghairi nabiyyihim. Iban sin Nabi di na sila magguna Nabi. Duwaing ding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayta. Walihada ja'alahu Allah khatam al-anbiya. Sabab mayta in Rasul sallallahu alaihi wasallam anak ya Abdullah hinang sinallahu ta'ala kahinapusan Nabi ubus lumagkaw Nabi duwain na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'athahu ila al-ins wal jin. Iban piarain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maun pakatan bangsa manusia iman simbang sa jin bukon sadya pakatan manusia lapay na yung mga kajinjinan. Fala halala illa ma ahallah. Wayroon na halal. Buat malingkan natalus na kya suy-suy, kya hindo, kya baita, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ini halal. Damikyan in haram. Inya natalus na, napuas na atawakan, nalipuas na. Kya suy-suy na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ini haram. Ahadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam al-halalu bayyin wal haramu bayyin. In halal matarang siya
in haram matarang day sabsiya. Day nga sabab yadto in Rasul sallallahu alaihi wasallam na may tay katutan yung in halal matarang siya. Kaya nga tan natubangunin halal. In haram damit kan kaya nga tan natubangunin haram. Day nga sabab yadto in manusya. Bangsaw pa main siya, naggugulal in siya Muslim, atawakan in siya barakal. Bangkay ingatan niya inaun haram. Mangi, atawakan piyanglangan sinallahu ta'ala. Mustahil inuminang siya ya akhi. Sa sumagawa, sawab sinpikilan si manusia bihaon. Aun waktu magadin hawa napsu nila. Huminang na sila simparkala. Hiyaram sinallahu subhanahu wa ta'ala. Wala dina illa ما شرع ويرؤن هنا إن دين دي من معنى عمل لا دين أو لا دين إلا ما شرع ويرؤن عمل إبادة ككهنا buat malingkan in ini kya syara'na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa kullu shay'in akhbara bihi fahuwa haqqun wa sidq wa la kadhib fihi wa la khulf. In kataan sin uno na pakaradyan shay wa kullu shay'in in kataan sin uno na lamod na riin pag-asawa, lamod na riin pag-usaha, lamod na riin kataan sin kakahinan muamalat di halom sin dunya pagdunya sin manusia iwan sin pag-akhirat niya talus na kaya baita na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in siyayan bunnal iwan sin wajib suway siya bunnalun. Wayruun puting dun kaniya. Wayruun puting ya akhi. Kama qala ta'ala, laung sinallahu subhanahu wa ta'ala, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Iban na sampurna na in kalimah sin Tuhan mo ya Muhammad. Sidqan ay bimana sidqan fil akhbar. Ay bimana bunnal ingkatan sin suy-suy wa adlan iwan aun kaadilan fil awamiri wan nawahi iwan aun kaadilan hakatan sin piangdaakan sinallahu ta'ala iwan singkatan sin pianglangan sinallahu subhanahu wa ta'ala bangkaw liang sinallahu ta'ala inya ni karayaw kay mo yakaw tay mangud ku agama Islam bangkaw diak sinallahu ta'ala inya ni karayaw raisab kay mo yakaw tay mangud ku agama Islam. Sabab may tain Allah Ta'ala siyara in sangat makaingat singkatan pakaradyaan sin manusia. Falamma akmala ad-din lahum tammat an-ni'mah alayhim. Narihay ni inagama sin Allah Ta'ala cukup na iman sin kanikmat-nikmatan niya. Dengan sabab yato yako tayo mangud ko agam Islam. Wayroon tud kapatut na to umiyan. Hawala hamuin hawayruun kawaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in ini mangi wayrun kapatut na tuin yan umiyan kita mangi atawakan in ini marayaw wayrun kapatut na tu umiyan marayaw bang wala kawaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab meita in kita niyo ini nagibadat fa Allah Ta'ala aw niagaran natu aw nabi natu piarahan kita niyo sinallahu ta'ala Rasul asupaya sadya manghindui manghanibi asupaya manghindui kato sin uno im mga kakahinang ikasud na to falom sin sulga sinallahu ta'ala iwan ikalayo na to dayha pinarka jahannam. Walaqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma day hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ay bimana dain kan Abdullah bin Amr kiridaan sila karwa sinallahu subhanahu wa ta'ala in Rasul sallallahu alaihi wasallam namu innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khair ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum syarrah ma ya'lamuhu lahum. Inyan keriwayat hi Muslim. Hadis dengan Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bunnal tu din siya lam yakun nabiyyun qablih wayruun nabi
Amo inna kauna din kako. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam buat malingkan in kaunan niya. Aun hak aun kapatutun kanya in ummat niya. Aun kapatut ya tay mangut ko akam Islam. Uning kapatut ya do. In kapatut dua. Mang Hindu ising karayawan. Iban sin magpaanib hakangian. Dengan sabab ya tuing katan sing kanabihan iban sing karasulan. Biyaitaan kita niyo bang uno in mga kakahinang ikalayo na to deng hapinar ka jahannam iban ikasuok na to palam sin sulga sin Allah Ta'ala. Dengan sabab ya to in mga kanabihan to ini di sila manjali liuhan hatungod sin pag-ibadat fa Allah Ta'ala. Ang kannaing kita niyo, bang kita niyo mag-ibadat fa Allah Ta'ala, suway siya maghajat dalil. Dalil dayha Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab may tain ibadat biasin sambat kaina nasabut na to kaina al-mutaba'ah. Suway siya may magada sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Dharr Al-Ghifari radiyallahu an qal, dan kan Abu Dharr kiaridaan siya sinallahu subhanahu wa ta'ala namung siya tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma ta'irun yukallibu janahihi fil hawa illa yadhkuru lana minhu ilman. Along ya Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu an, along niya kiabin atawakan impamin kamu sin Rasul atau amoy na waktu kami kiabin sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma ta'irun yukallibu janahihi fil hawa wayruun long niya deng hamanuk-manuk amo imbuklarun niya long niya in pikpik niya amo indua pikpik niya fil hawa ay bimana maksud niya lumupad siya. Laong ya Abu Dharr, laong niya illa yadhkuru lana minhu ilman. Buat malingkan aun kya sabbut kamu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam deng hamanuk-manuk deng kaniya ilmu. Subhanallah, manuk-manuk kya kawaan atawakan kya rilan pangadyan ni mga sahabat hazaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya kawaan niya pa pangadjian, kaya pusaka niya pakatan sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in hadith yan ma'lum pakatan pamanga sila kamuliran. Iban sila pamanga sila amoy na ngadji in hadith sa tungod sin tawakkul. In yan kaway ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sin manuk-manuk kama yarzukut tayr. Biya sin pagrijiki sin Allah, biya sin pagrijiki mo pamanuk-manuk. Bihad to. Gumain manuk-manuk dun haway niya. Wayrun kakaon sintiyan niya pagbalik niya on nakakaon. In hadis yan ma'lum kay ngatan singkatan. Makaajayb ya ako tay mangud ko kamis la makaajayb to dinarama. Sabab mayta. Ingkatan sin pagkaradyaan na to ini. Sampurna nakatan atawakan kompleto. Atawakan di na kita yung maghajat amuin. Lumagparuway arama sabab mayta. Inarama jukup na. Ingkatan sin pagkaradyaan bang maong ko pa papag-usaha aun. Aun day mga hadith mamay tai bini naturan niya. Atawakan maon ko pag-asawa. Aun di sab aturan niya. Maon ko pa usrah atawa aila fa family aun di sab aturan niya. Damikyan niya ko tay manghod indumakaw magsumadja iwan si magtay manghod paray bay mo aun di sab aturan niya. Subhanallah, inaagama Islam jukup na. Hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ding mga bita niya. Ang kanain manus siya suwaytud siya mamarat saya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma bakiya shay'un yukarribu من الجنة ويباعد من النار إلا قد بين لكم أخرجه الطبراني في معجمه الكبير. إن رسول صلى الله عليه وسلم nagsabda
long niya, wayroon long niya nakapin, wayroon long niya nakapin uno-uno na, ma bakiya syai'un, wayroon long niya nakapin uno-uno na, amuin may nang parsababan yukarribu minal janna wa yuba'idu minan nar, amuin ikasuok na to palawam sin sulga sin Allah Ta'ala, iban ikalayo na to dahing hapi narka jahannam, illa kad buyyana lakum, buat malaingkan inyan natalus na kya pasawa kya patarang kanyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, talus na yako tay mangud ko akam Islam. Ang kan nabi asin ayat na sagbot na to kaina, bang bunnalim pamarat saya mo fa Allah subhanahu wa ta'ala, suway tuod di na to naganap paninagama, ayaw na ko magganap, bang uno imbis sarasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayaw mo pindahin mana niya, bang uno isabing kabayta kay mo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, agarana sabab mayta afabila miyagad kaw sinhawa napsu mo yako tay mangud ko akam Islam, tanto na sadya malong nako mayta, sabab mayta in kita ni magkalong in Rasul sallallahu alaihi wasallam, in katan sinhimumungan niya dayha Allah Ta'ala, wahi dayha Allah subhanahu wa ta'ala, dayha sabab yat tuha pabila kaw mamissara hatungod sin pag-agama, ayaw na kaw magpalawi, ayaw na kaw mamindahi, sabab mayta biya sa kaula-ula inikaw yan, yakaw tay manghud ko agama Islam, himinang nakaw lilingkuran mo halawm sin apinarka jahannam, wal iyadu billah. Subhanallah, mahunit impakaradyaan si mga sila magnanasihat, atawa ka na mo mga sila magpapasampay sin agama Islam, sabab mayta hafabila wala nila na kontrol, atawa kan in sila yaon miyagad sila sin hawa napsu nila, wala na sila miyagad sin pamado sin nabi, atawakan amo in namindahi na sila sin ma'na, atawakan amo in miyagad na sila sin hawa napsu nila, tanto to din manu siya yan nalong na. Ang kan na inayat sin Allah Ta'ala biya sin aki, ayat panagnaan nasabot na to kaina, al-yawma akmaltu lakum dinakum, inagama Islam jukup na, di nga sabab yato in ayat yan mama tali singkatan himumungan sin manusia, amuin mamaytay na kami Islam kulang, atawa in agamayan nalalong kulang, wala kaya pasampay sin Rasul. Subhanallah, huminang kaw perkala ibadat fa Allah Ta'ala, hawayroon na hinang si mga sahabat, in sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, innahum akharab ilal haq minna. Subhanallah, in mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in sila ini labi sila masuok pakasabunalan din katutanin, bukong ka magkakad ka mo. In mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, labi sila masuok din katutanin, bang hakasabunalan mayta, sabab nara nila nagundan panon in Rasul, sababin sila ini kamatanan nila in pagturon sin ayat sin Allah Ta'ala, iban in sila ini nara nila atawa diungog nila in pagtafsir, pagmana sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hakatan ayat piaturon sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban in sila ini kita nila in Rasul sallallahu alaihi wasallam, wayroon ding mga ibadat wala nila nahinang, buat malingkan nahinang sin mga kaimanan amuin nahinang si mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang kanalong sinambok syair, kaulus syair, kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu syarrin fi ittiba'i man khalaf, kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu syarrin fi ittiba'i man khalaf. Inkatan sing karayawan, ingkatan sing karayawan, bangkaw mabaya dumauhat kaniya, ingkatan sing karayawan doon hamuin pag-agad ha mga sila salaf. Isu yung mga salaf ini,
sila na ini innara nagundan panun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nara nila nagundan panun atawakan amin nara niya naglasa nagsumadja hazaman niya amuna in mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bianakan Abu Bakar Umar Uthman Ali radhiyallahu anhum iwan na singkaybanan sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in sila ini kabay tahalawm sin Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala suratu Taubah ayat hanggat uslawm sin Allah subhanahu wa ta'ala as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum bi-ihsan radiyallahu anhum wa radu'an afarman sin Allah ta'ala amin mga silalaw niya nakauna azaman nakauna yato nakauna sila simud paara may Islam dahing muhajirin iwan sin ansar in Umar in Abu Bakar in Ali in Uthman in sila ini dahing mga muhajirin dahing sabab yato bita sin Allah ta'ala nakalimpal halawm sin alawm sin Quran in sila ini makasud sila falawm sin sulga sin Allah ta'ala iwan kaya sasadyahan na sila sulga adlaw akhirat iwan si mga sila taw ansar iwan amuin mga sila azaman na to ini miyamagad simbitikan lalabayan si mga sila salafus salih may sababin sila to nagrida fa Allah ta'ala dengan sabab yatu keridaan day sab sila sinallahu subhanahu wa ta'ala ubus mamayta kaw ya Abu Bakar in Umar in sila ini manusia sadja naam in sila ini manusia in sila ini minar rijal in sila ini dengan mga kausukan day sab lahum walahum afkarahum walahum afkaruhum in sila ini ang sa pikilan nila sa ayaw na ko mamong ya ko tay mangod kuha ka may Islam nahnu minar rijal aw nahnu rijalun wala na afkaruna naam bunal sa sumarawa ya ko tay manghod kuha ka may Islam impyag biddaan na tuiman sin sila in sila yan kalimpal na halawm sin Quran makasud palawm sin sulga iban sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam imanin sila ini nara nila nagundan panon in Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sabab yattu in ayat ini suway na tuod amuin bukan tud marayaw ang kanna in ayat ini hawak tu siya timurun deng Allah ta'ala mon fa Rasul sallallahu alaihi wasallam in kita niyo suway tud kita niyo mamarat saya in ara may Islam cukup na biadin pamarat saya na to di na kita niyo manjari gumanap kaniya atawa mamayta in ara may Islam kulang na sabab mayta kullu ma ahdatha ba'da nuzuli hadhihi al-ayah fahuwa fadla wa ziyada wa bid'ah sabab mayta in katan uno na amoy hinangba guha tungod simpag agama hafabila wala siyayan na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam himinang kausim parkala ibadat wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ba'da nuzuli hadhihi al-ayah mapuas sing katurun sin ayat ini nasabot na to kay na al-yawma akmaltu lakum dinakum impagtawag kanya yan ziyada ganap wa bid'ah iwan sin bid'ah dahil sabab yato mga umat Islam matuod na dahil mga manusia in sila ini nang laong napapagkahin nila manusia sabab mayta yaagad nila in hawa napsu nila ang kanain kita niyo ini suway tud kita niyo amuin madjaka kita niyo habis saranato sabab mayta aun waktu di tapag ka na naman, miyamagad in hawa napsu na to. Miyamagad in hawa napsu na to, maghimumungan. Hatungod simpag-aga masawag mayta in kamatawran ng mga manusya bihaon.
bang sila mamissara mamung aun sadya lamud niyan hatungod sin pag-agama iwan sin ilmu. Sabab mayta tumtumaya ko tay mangud ko agam Islam nagdurungog afabila aun denga mga manusya mamung hatungod sin pag-agama in ikawasihat namo kay mo yakaw tay mangud namo agam Islam la tasta'jil fima tasma' أو فيما تسمع من الناس خصوصا عند تأخر الزمان وكثر من يتكلم ويفتي وينتصب للعلم والقول وصار كل يهدو ويتكلم باسم العلم وباسم الدين حتى أهل الضلل والفرق الضالة صاروا يتكلمون باسم الدين الآن في الفضائية فالخطر عظيم جدا. فعليك أيها المسلم وطالب العلم بالذات أن تتثبت ولا تستعجل مع كل ما تسمع. إنك وصية نمو كي مياك وطيمان هود كواغم إسلام لا تستعجل أيوكو مقوس هاونو na inkerungan mo ding mga manusya labi awla na paamuin zaman na to ini. Ta'akhuriz zaman ay bimana ha zaman na to na ini. Huling zaman. Sabab mayta wa kathra man yatakallam. Sabab mayta mataod na ding ha mga manusya kathirun minan nas yatakallamun. Mataod na amuin magpamong hatungod sin pag-agama magpamong iwan sin amuin mamissara wa yufti iwan sin magfatwa mag-iftah hakamatauran atawakan amoy mas'ala habo ko ni sabsiya mapatot magfatwa wa yantasib lil ilm wal qawl in sila ini yantasib lil ilm atina in sila ini maghimumungan magfatwa atungod sin ilmu iwan sin qawl wa sara kullun yahdu wa yatakallamu bismil ilm wa bismid din. In kamatauran si mga manusya bihawon maghimumungan na sila kamatauran kakitaan mo deng ha mga manusya wayroon na deng ha himumungan nila buat malingkan kya susuran sadya sin pag-agama iwan sin ilmu deng nga sababyat to umat Islam bang kakitaan mo deng ha mga manusya maghimumungan biyaon hatungod sin pag-agama kakitaan mo isabing kaibanan ding ha mga manusya hatta ahlud dalal lapay na ingkatan si mga manusya ahlud dalal amoy mga sila manusya nalalong wal firaq ad-dallah iman si mga amuin tumpukan nalalong isab magpanglawng atawakan nalalong in sila ini maghimumungan sila hangan sin agama nila hazaman na to bihaon. Along ni Sheikh Fawzan rahimahullah hafidhahullah along niya فالخطر عظيم جدا فعليك أيها المسلم وطالب العلم بالذات أن تتثبت ولا تستعجل مع كل ما تسمع. along ni Sheikh Fawzan hafidhahullah along niya bangsaw pa malong niya bihattu in jumatu along niya danger atawakan amuin kapirigluhan sa lagu-lagu tuod injumatu. فعليك أيها المسلم وطالب العلم بالذات أو بالذات أن تتثبت ولا تستعجل مع كل ما تسمع. نريهيني واجب نرون كيمو يا كو مسلم إيمان سنان تت علمو in suwaytud paaunon mo amo in wayroon na pagdwarwa mo iwan sin siguro na kau iwan wala tasta'jil iwan sin ayaw na kau mag-us-us ayaw kau mag-us-us kumawa sin uno-uno na ingkarungukan mo hatta tas'al wa tandur sa hingga inikaw makapangasubo atawakan karundungan mo marayo. Narika to tanyo
Bang karungugan, wayrong pagduarwa, kawaon madtoy in bisarayad to. Sabab may ta, ba sa harap lang niya. Sabab may ta, inilong niya, naghimumungan kanya lang niya, nakapangadjilong niya ako. Sahih. Bukong kayo niyan bunal, jimajatu hazaman na to bihaon, intiap-tiap manu siya muslim, hazaman na to bihaon, afabila in manu siya, guwa siya, nakapangadji siya hawa, misan pa in himumungan yaon wala na imamu, kawaon nila, sabab may tain tao yung nakapangadji isa. In siya yung lang niya nakapangadji din kay mo. Nin aturan tuan sin pagpanuntut ilmu, in pagkawa sin ilmu, suway mo kay ngatan ipangasubo inyan. Uno yan tuan, hauno mo nakawa. Uno yan, hadis sin Rasul, atawakan aon dahil mga sahabat naghimumungan sin yan, atawakan inyan tafsir si mga sahabat, atawakan inyan aon dalil ha Qur'an man sin sunnah, subhanallah, yung mga manusya bihaon. Di nila pagpakayo ni mga perkara ini. Idha takallama, afabila maghimumungan na siya, in manusya, maun kanila. Bangin yun ba sa Arab, kawaon nila. Bangin yun nakapangadjinawa, kawaon nila. Bukon bihad to. Sabab mayta, bang sa upama bihad to ingkahalan na to, malaw na sadya kita niyo. Sabab mayta, bukon siguro ingkatan sin ilmu na kawa na to. Qala al-imam Abu Muhammad al-Hasan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, فانظر رحمك الله كل من سمعت كلامه من أهل زمانك خاصة فلا تعجلنه ولا تدخلن في شيء منه حتى تسأل وتنظر هل تكلم فيه أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم أو أحد من العلماء فإن أصبت فيه أثرا عنهم فتمسك به ولا تجاوزه لشيء ولا تختر عليه شيئا فتسقط في النار. Muna-muna niya, ingatun na to, man huwa al-Imam Barbahari rahimahullah. Ingatun na to bang isyu, hi Imam Barbahari rahimahullah. Ingatun na to, sabab mayta, inyari ilmu. Imam Barbahari rahimahullah, insya ini ahadun min talamidhi al-imam atau imam Ahmad. Imam Barbahari insya ini hambuk dengan mga murid. Sin mga murid Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Siya namung kay namun biasin nasabot na to kay na namung siya فانظر فقوله فانظر رحمك الله كل من سمعت كلامه من أهل زمانك خاصة فلا تعجلنه ولا تدخلن في شيء منه. Imam Barbahari namung siya rahimahullahu ta'ala, fanzur, dungdungilong niya marayo. Dungdungilong niya marayo. Ya kaulong niya kaulungan sin Allah Ta'ala, inkatan sin amu inkarungugan mo, himumungan sin manusia, isuin manusia yato min ahli zamanika, dahing hamu in zaman na to bihaon, hazaman mo, khassatan fala ta'jalanna, ayaw kaulong niya mag-us-us kumawa kani, wala tadkhulanna fi shay'in min, iban ayaw kau sumuod, at atawakan ayaw kau tuod sumud, maun paamuin parkala yan din kaniya. Ay bimana la ta'jal fi kabuli kalami ahli zamanika hatta tatathabbat minhu. Ayaw kau tuod mag-us-us tumayma sin himumungan sin mga manusya hazaman mo bihaon, hazaman mo sa hingga amuin. Sigurado na kau atawakan wayron na pagduarwa mo, tutog na kau wayron na pagduarwa mo, pagsyak-syak, paghawal-hawal mo din kaniya.
amuin wayro na pagduarwa mo amuin hatungod sin himumongan niya ilmo kaya pasampay niya. Nabihad to suway biyad to'y manusia sabab may tahapabila in manusia di na siya mga sumo banghaw no nakawa in hadith atawa kan himumongan kaul piriglo in manusia an malawng na hatta tas'ala wa tanzur sa hinggain siya yan makapangasubo iwan kadungdungan niya marayaw macik niya marayaw in himumungan niyaon biya na si mga subukaw hal takallama fihi ahadun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum uno inyalong niya impamong yalong niya aun ding ha mga hambuk ding ha mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nakapamong sinyan aw ahadun min al-ulama atawakan hambuk ding ha mga ulama isoy mga ulama mataw di mga ulama bihaon mataw di magsakat patas si mimbar sa isoy mga ulama ini amoy mga sila miya mga simbitikan wayroon ding ha mga guma ding ha mga simod nila atawakan amoy nilabtik sindila nila buat malaingkan dalil kiawa nila ha mga sila salafus salih huwahum amoy mga sila sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pamaham si mga sila salafus salih amoy mga sila sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa in asabta fihi atharan anhum fatamassak bihi. Afabila lawnya in asabta in mana na wajadta. Afabila lawnya amoy makabaak na kau makakita na kau amuin bakkas inyaon ding ha amuin sahabat atawakan hadis tuod sin Rasul sallallahu alaihi wasallam fatamassak bihi ay na ko magduarwa gayong bungina laksuina atawakan amuin kawas na kau kaniya bogbugi na tuan sawab may ka inyan ding ha mga ikarayaw kayo sawab may ta in Rasul sallallahu alaihi wasallam nami atikatu tanim sabab mayta in zaman na to bihaon naringgong nahilohala dahil nga sabab yato suway tod kita niyo amuin mamun na lisim mayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam magad kita niyo sin amuin pamiat niya advice niya katu tanyo laong niya nagsabdain Rasul sallallahu alaihi wasallam may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa al-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam isiusulong niya in mabuhi pa hati niya amoy kawapat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang aong pamabuhi law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam fasayara ikhtilafan kathira kakitaan niya law niya hasusungon in pagkhilaf in pagdiscuss in pagtungkakali hatungod sin pag-agama law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang jumato niya in parkala yadto fa alaikum bis sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin baugbugin yung in sunnat ko iwan sin sunnat si mga sila sahabat ko amunin khulafa ar-rashidin amuna yu Abu Bakar yu Umar yu Uthman wa Ali iwan sin kaibanan dahil sabab yato mga tayo mangod ko akam Islam suway tud kita niyong amuin manggayunggong pasunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iwan biyta sin Allah ta'ala halawm sin farman niya fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa Rasul afabila law niya bang aul law niya bang sawpama in kamuyan nagtungkakali hatungod sin uno na pakaradjaan hapag-aga maywan sin pagdunya nabalik kamu fa Qur'an iwan sin sunnah hadith sin Rasul sallallahu alaihi wasallam لأن زماننا أو لأن زماننا الآن كثير من الناس يتكلمون بسحر الكلام
حتى يغر الناس ويتظاهر بأنه عالم وبأنه فاهم وبأنه مفكر ونحو ذلك حتى يغر الناس ويخرج بهم عن الحق فليس العبرة بكثرة الكلام بل عبرة بما فيه من العلم فربما يكون كلامه قليلا لكنه فقيه وربما يكون كلامه كثيرا لكنه جاهل ليس عنده شيء من الفقه. Sabab may bunal tudlaw niya in zaman na to bihaon matawd ding ha mga manusia maghimumungan sin sihril kalam. Bisihril kalam. Unin man sin sihril kalam amo yung pagpangari-ngari sin mga bisara. Sampay na sadyalong niya, malong niya, intay manghud niya, tatay manghud niya pagkahin niya manusia. Wa yatadhahiru bi annahu alim. Ubos tumampal pakatan manusia in siya yung alim. Wa bi annahu fahim iban in siya yung pamaham niya wa bi annahu mufakkir in siya yung matod fikir niya wa nahwu dhalik iwan sin sumibo kaniya hatta yaghurran nas sampay na sadyalong niya amuin marupang niya in manusia atawakan malong niya in manusia iban makagwa na in manusia ding hakasabunalan falaysa al-ibra bi kathratil kalam bukun long niya in ibra pangadjian amo in magpataod kaw sin himumungan buat malengkan in ibrah bima fihi min al-ilm inyari in ibra long niya suway aun makawa mo ilmu kaniya naimbiyaw magpataod na sin kalam magpataod na sin misara sa sumakawa kakitaan mo misan tiyo in misara niya mataod ding hama ilmu makawa kaniya farubbama yakunu kalamuhu qalilan lakinnahu faqih. Arakala law niya misaning kaunan niya law niya imbisara niya himumungan niya tiyo sa sumakawain siya faqih. Sa aun day sablaw nga manusia wa rubbama yakunu kalamuhu kathira lakinnahu jahil laysa indahu shay'un min al-fiqh. Sa sumakawa aun day sablaw niya ding mga himumungan mataod siya law niya sa sumakawa ya kaw akhi in siya yaun jahil wayruun pamaham niya haagama Islam in siya yung jahil awam laysa indahu shay'un min al-fiqh wayruun pamaham niya wa hadha huwa al-waqi' in ini amo na ini in jimajatu tan yung mga umat Islam jimajatu tan yung hazaman na to ini magpataod na sadya sin himumungan yukathir aw yakthurul kalam wa yakillu al-ilm magpataod sin himumungan sa tiyo in ilmu in ilmu makawa kaniya wa yakthirul qurra timaud na yung mga sila magbabasa sin Quran atawa magbabasa sin ilmu sila Allah Ta'ala sa tiyo isab sin yung mga sila fuqaha wa yakillul fuqaha wal fiqhu laysa huwa bikathratil kalam aw kathratil al-qira'ah aw husni at-ta'bir. Tumtuman nyo, mga umat Islam, amo na yung kay napusan bisara, amo ini kapasampay na mo, tumtumon na to in fiqh, in mana sin fiqh al-faham, in mana sin fiqh pamaham, bukun long niya in fiqh atawakan amo yung pamaham, bukun siya long niya laysa huwa bi kathratil kalam, bukun siya long niya amo magpataod ko sin himumungan, atawakan amoy magpataod si mga nakyat nawas sa niya atawakan amoy magpalingkat sin himumong atawakan magpalingkat sin bisara at ta'bir inyan deng ha mga amoy dugay impamaham nila atawakan amoy bukon yan deng ha mga amoy pamaham sinaka kami Islam sa wabmita in tiyo in himumungan niya aun waktu inyan makakawa mataod ilmu in mga sila di morungod hatungod simparkala pag-agama Allahu a'lam amura kuman yapto imbiya mga ikapasampay na mo mga tay mangud na mga kami Islam mangman in kita niyo hidayatan sinallahu subhanahu wa ta'ala haamuin haran niya mabuntol iwan sin pataptapon in pangatayan nato haagama sinallahu subhanahu wa ta'ala mangman kita nutong basan sinallahu subhanahu wa ta'ala wa jazakumullahu khairan mga tay mangud ko kami Islam bangman in kita niyo ini mapatay kita niyo haran sin Allah subhanahu wa ta'ala wa aqulu qawli hadha
wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.